الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ser frer, ser, nou prezans azordi, parey kouma sakenn parmi nou, nou deza okouran, pli gran faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor nou, se li finn swazir nou vinn bann ki ena iman. Pli gran faver ki ena lor nou, se ki Rabbul Alamin finn swazir nou pou azordi nou ena iman. وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله. Enn nafs, li pa gagn iman exsepte par lapermision d'Allah. Pli gran dibien ki Allah subhanahu wa ta'ala oule pou enn personn, se sa personn la li konpran so din. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala oule enn dibien pou li, Allah subhanahu wa ta'ala fer li gagn konpreansion de din. Pli gran konpreansion de nou din, ser frer, ser, se ki sa insan la, sa kreatir la, li konn so kreater se kisannla. Enn de bann fason ki enn krwayan li konn so kreater se kisannla, se kan li retourn ver liv ki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann, se kan li retourn ver le mesaze ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvwaye, li pou trouv bann non, bann kalite ki Allah ena. Si mo prezans azordi, pou nou sakenn parmi nou, an dot mo, alhamdulillah, nou finn ariv lor 64 non Allah. Sakenn parmi nou, alhamdulillah, nou dir bien tou eloz, tou louanz pou Allah. Premie fraz ki vini dan Koran, alhamdulillah, vedir mo prezans pe fer mwa kone ki mo finn pas lor 64 non Allah subhanahu wa ta'ala. Dan nou introdiksion, nou ti fini amenn li, Allah subhanahu wa ta'ala pena zis 99 non. Sa, si ou pou poz mwa lakestion aster la, mo pou dir ou retourn enn an de sela. Dan introdiksion, nou ti fini explik li, me selman nou bi, se hadith Abu Hurairah radiyallahu anhu, kot li dir, لله 99 اسما. Allah subhanahu wa ta'ala ena 99 non, 100 إلا واحدة, 100 exsepte enn. فمن حفظها, ou dan lot riwaya, فمن أحصاها, selwi ki konn li, selwi ki memoriz li, دخل الجنة. Allah subhanahu wa ta'ala pou fer li rant dan Jannah. Donk, nou pou rod 99, oubien kouma nou finn dir depi le debi, nou kapav al plis ankor, bazan lor bann non ki ena dan Koran e bazan lor bann non ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ser frer, ser, bismillah. Trwa let arab. Qaf, Dal, Re. Kan mo pran sa trwa let la, mo met li ansam. Qaf, Dal avek Re, mo pou gagn li, li ve dir enn, lafors. Trwa let arab. Kan zot vinn ansam, kouma sak fwa nou abitie dir li, se dan langaz arab, pli boukou mo, li vinn lor trwa let radikal. Nou kapav pran trwa let, kan nou met zot ansam, zot pou donn nou enn signifikasion. Nou deplas enn let ladan, ser frer, ser, li sanz signifikasion. Li sanz signifikasion. Donk, de la, se pou sa ki nou bizin presiz li, Qaf, Dal avek Re. Parski si ou sanz kiksoz ladan, li posib li sanz signifikasion la. Sa ki avek nou, se kan nou met Qaf an premie, Dal an segon, Re an trwaziem pozision, nou pou gagn, si nou get dan diksioner arab, bann kiksoz ki retourn lor lafors. Oubien plis ankor, nou kapav gagn kapasite. Nou pou trouv toulede vinn preske parey. Vedir li pou ena lafors, oubien li pou ena kapasite, e kan nou pe koz kapasite, li vinn lor, sir. Li pou ena kapasite lor enn kiksoz. Nou dir bien, kan nou pou servi sa trwa let la dan langaz arab, ser frer, ser, li pa ve dir kapasite zis lor limem dimoun la. Me selman li pou vinn kapasite lor enn lot kiksoz. E trwaziem, dan so signifikasion dan langaz arab, li ve dir le nomb, kantite. Li ve dir le nomb. E kom lexanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir, "Idha umma alaykumul hilal, faqdiru lah." Kan umma, umma ve dir inn bare. Al-hilal, se nouvel linn. Se la nouvel linn. Kan nouvel linn finn umma, umma, linn bare avek niaz. Faqdiru lah, kontigne. Pou nou konpran sa hadith la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, azordi le 29. Azordi le 29. Apre magrib, mo sot deor, mo gete, mo trouv niaz partou. Mo dir, lalinn deryer la. Be eski to'nn trouv li? Non, lalinn deryer la. Be to pa'nn trouv li. Mil ou pou dir mwa lalinn deryer la, mo pou dir ou, be ou pa'nn trouv lalinn la. Se sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou dan sa hadith la, ve dir, mem si to pe panse 99.9% lalinn la, li alaryer, e azordi, nou le 29, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, faqdiru lah, kontign 30em alor, kont li ladan. Kontign 30em. Ki mo Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn servi? Le mo qadar, le nomb, ve dir kontign sa 30em la. De la nou pe trouv, ser frer, ser, devan nou, qaf, dal avek re, trwa let dan langaz arab, kan nou amenn li ansam, enn, li pou retourn lor bann kiksoz ki ena relasion avek lafors, deziem, ki ena relasion avek kapasite lor bann lezot, e trwaziem, lor le nomb. Me selman pou nou, kan nou pou zwenn sa trwa let la, avek bann let ki vinn omilie, avek bann let ki vinn lor le debi, eksepte, ser frer, ser, sa pou amenn sa trwa non la devan nou. Enn, se Al-Muqtadir. Deziem, se Al-Qadir. Trwaziem, se Al-Qadir. Nou finn amenn li dan sa fason la, ve dir kan nou koumans kote drwat, malgre ki limem ki mansionn pli tigit dan Koran, e dayer nou pou pran li dan kelke minit, inshallah, me selman nou finn amenn li dan lord ki li ete lor selwi ki port sa non la. An dot mo, mem li kapav tigit, me selman Al-Muqtadir, li pli for ki Al-Qadir. Al-Qadir, li pli for ki Al-Qadir. Tou le trwa pou retourn lor enn sel la, pou retourn zis lor twa, o Allah. Me selman, ser frer, ser, dan bann non Allah subhanahu wa ta'ala, ena ki fer nou konpran tigit, ena ki fer nou konpran tigit plis, ena ki fer nou konpran pli boukou. Me tou le trwa retourn ver bann non Allah subhanahu wa ta'ala. Si nou get trwa non la, parey kouma nou abitie pran li, ve dir nou pran Al-Qadir. Zis sa qaf, dal avek re la ki zot trwa let radikal, parey kouma nou abitie pran li, qara'a ve dir lir, lir. Enn kikenn ki lir, nou apel li Al-Qari. Enn qari. Kataba ve dir ekrir. Enn kikenn ki ekrir, nou dir li katib. E koumsa mem, nou ale. Donk, qadara, Al-Qadir. Se depi la mem ki nou gagn le nom Abdul Qadir. Deziem, ser frer, ser, Al-Qadir. Dan langaz arab, kan ena trwa let radikal dan enn mo, e sa souvan, alhamdulillah, nou finn resit li, nou finn amenn li, kan ou trouv enn ye vinn avan dernie let, li ve dir, kouma nou, nou dir dan langaz kreol, al-mubalagha, ve dir enn egzazerasion. Se pou sa, nou pa dir Allah subhanahu wa ta'ala Al-Basir, me nou dir li Al-Basir. Sa ye la vinn avan dernie let. Nou pa dir Allah subhanahu wa ta'ala, malgre ki li tann tou kiksoz, nou pa dir li As-Sami', me nou dir li As-Sami'. Kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou pe dir li tande, ser frer, ser, li pa tann zis kan insan koze. Me sa son kas ki sonn dan to pos la, sa osi li tande. Sa fourmi ki koze kan li zwenn enn a lot la, sa osi Allah tande. Sa dimoun ki pe koze anba dan fon lamer la, sa osi Allah tann li. Kan pe dir mwa, Allah subhanahu wa ta'ala trouve, se pa zis sa ki nou pe fer okler la, non. Mo met lame dan mo pos, sa ki mo pe rod fer la la, sa osi Allah trouve selman. Sa osi li trouve. Mo rant dan fon lamer, mo fer enn aksion, sa osi li trouve selman. Vedir kouma nou dir li, nou dan langaz kreol, be tou sa, tou la, wi, sa ki to pe trouv exazerasion la, me pou Allah, li pa exazerasion. Vreman, li trouv tou kiksoz. Se sa ki vinn lor deziem la, ser frer, ser, Al-Qadir. Kan enn ye vinn avan dernie let dan langaz arab, dan enn mo ki ena trwa let radikal, se samem ki nou apel al-mubalagha, vedir nou, dan langaz kreol, nou dir enn exazerasion, an dot mo, nanye pa sape ar li. Nanye pa sape. Kanta trwaziem nom la, Al-Muqtadir, nou pou trouv li, li koumans par enn mim. Enn mim dan langaz arab, ser frer, ser, kan li vinn o koumansman enn mo, an dot mo, se laplas ki laksion pran plas. Nou fer kwa dan masjid? Bizin fer namaz? Non. Ofet, nou vinn fer sajda. Nou vinn fer sijda pou Allah. Laplas kouma apele? Masjid. Enn plas ki asize. Be asize kouma nou dir? Jalasa. Laplas kouma nou apele? Majlis. Ena majlis partou la. Anfet, zot mem pa kone ki sa vedir majlis. Ena majlis zis premie zour. Zot pa mem kone ki vedir majlis. Parski jalasa vedir asize, e enn plas kot zot tou asize apel li majlis. Fer letour Kaaba, apel sa tafa, yatufu, samem ki nou dir tawaf, enn plas ki fer tawaf apel li, met enn mim avan, mataf. Al-Muqtadir, li pa koumans par fatha selman. Li pa koumans par fatha. Majlis, masjid, mataf, li koumans par fatha. Isi, Al-Muqtadir. Al-Muqtadir, li koumans par enn mim ki ena damma. Donk, li pa kapav laplas. Al-Muqtadir vedir enn selwi ki pou inpoz lor la. Li koumans par enn mim, li. Parey kouma Al-Muntaqim. Al-Muntaqim vedir enn selwi ki li pou pran, li pou inpoz lor bann ki vinn lezot apart li. Sa se trwa nom Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, ki nou gagn depi sa trwa let la. Lakestion poze, nou konpran li dan langaz arab, alhamdulillah. Nou finn trouv li devan nou, ou pe dir nou trwa nom Allah, be kouma ou kone trwa nom Allah sa? Kouma nou konn sa? Nou vini, nou asize, nou reflesi, be Allah inn kre, non. A sak fwa kouma nou abitie dir li, inshallah, kan nou pou ariv lor ler pou nou rapel li, nou pou dir li, me depi le debi, ser frer, ser, nou pe kont, nou finn pran li koumsa, nou pou amenn tou bann nom Allah subhanahu wa ta'ala ki mansione dan Koran. Parski kouma nou finn dir, ena bann nom ki mansione dan hadith, ki pa mansione dan Koran. Ena bann nom ki mansione dan hadith. Par exanp, nou tou kone, alhamdulillah, parmi bann nom Allah, se Ash-Shafi. Me selman, eski ena kikenn ayat Koran ki dir nou so nom Ash-Shafi? Kisa ki finn fer nou konn sa? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Koumsa mem, ena plizier nom. Sa se bann dan nou deziem parti, inshallah. Donk, de la, kan nou pe dir, kouma nou kone sa se enn parmi bann nom Allah, nou retourn ver parol le Kreater. 12 fwa dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone parmi so nom se Al-Qadir. 12 plas. Par exanp, dan Soura Al-An'am, ayat 65, pran zis koumansman la. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم. Sa ayat la, li ve montre nou, wi, kapasite Allah subhanahu wa ta'ala, me sa ki avek nou, ser frer, ser, vedir nou pe servi sa ayat la kom enn de bann prev, kan pe dir nou, قل, dir zot, o Muhammad. Ki pou dir zot? هو القادر. Se li Al-Qadir. Huwa pe refer a kisannla? A Allah. Li, Allah subhanahu wa ta'ala ki ete? Al-Qadir. Si nou tir le nom Al-Qadir, nou kapav ranplas li par enn lot nom, Allah subhanahu wa ta'ala. Dir zot, o Muhammad, se limem Al-Qadir. Dir zot, o Muhammad, se limem Al-Qadir. De la, ser frer, ser, li kler depi sa aya la, dan Soura 6, Soura Al-An'am, ayat 65, ki enn parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se Al-Qadir. E koumsa mem, ser frer, ser, kouma nou finn dir, dan 12 plas dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki se enn parmi so bann nom. 45 fwa dan Koran. 45. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone enn parmi so bann nom se Al-Qadir. Me la, avan nou vinn avek bann ayat Koran, nou rapel noumem. Nou pran li dan fason ki kapav dan lepase nou ti konn li. Si nou dir kikenn lir katriem kalima, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. Imazinn sa devan nou aster. وهو على كل شيء قدير. Non, pa arete, kontigne. Vedir mo pou bizin lir وهو على كل شيء قدير. Si mo kontigne, mo bizin lir kouma? Kifer nou pe bizin kontigne? Parski, ser frer, ser, si mo reget li, parey kouma bann ayat Koran ki mansionn le nom Qadir, mo pou trouv وهو على كل شيء قدير. Me kifer li vinn roun? Parski lefe ki li terminn par damma, li pe refer a huwa. An dot mo, li ti pou kom swit. Pou nou explik li dan langaz arab, li vinn لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو قدير على كل شيء. وهو قدير على كل شيء. Ser frer, ser, kouma nou finn dir, li posib touletan mo finn lir katriem kalima. Mo finn trouv, wi, li pe dir, e Allah ena kapasite lor tou kiksoz. Me non. A sak fwa nou dir li, meyer langaz pou nou resi konpran arab, ser frer, ser, se an arab limem. Pa perdi letan rod li an franse, rod li an angle. Se an arab limem. Ser frer, ser, dan soura 4, soura Nisa, ayat 149, Allah subhanahu wa ta'ala dir, إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء. Si mem to montre to bann bon aksion, oubien to kasiet li, أو تعفوا عن سوء, oubien to pardonn, sou vedir enn move kiksoz, فإن الله كان عفوا قديرا. فإن الله كان، كان. Sa mo la, ser frer, ser, sirtou dan soura Nisa, soura 4, kan nou pou gete, nou pou trouv boukou ayat terminn dan sa fason la. وكان الله عليما حكيما، وكان الله عزيزا، dan sa soura la sirtou. Sa soura la, se enn parmi bann soura ki amenn boukou bann nom Allah subhanahu wa ta'ala dan so lafin. E isi, li amenn, فإن الله كان عفوا. Wi, af, le pardon, sa ki vinn avek nou, inshallah, prosennman, dan bann semenn ki swiv, me avek nou, قديرا. Qadir, se enn parmi so bann nom. Dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn de parmi so bann nom. Ser frer, ser, kan nou get ki relasion sa pardon ena avek lafors, Allah subhanahu wa ta'ala dir, si to amenn enn bon aksion, to fer li aparet, oubien to kasiet li, oubien to pardonn enn kikenn ki'nn fer twa ditor, ki'nn koz to koze, enn kikenn ki'nn bles twa, enn kikenn ki'nn pran kiksoz pou twa, si to'nn pardonn li, Allah pa dir ki li pou rekonpans sa dimoun la. Non, li dir, فإن الله غفور. An premie, li rapel noumem. Li rapel noumem kwa? Ki se li Al-Ghafur. Vedir si to'nn pardonn li, be Allah kapav pardonn twa alor. Parski le vre pardoner, se kisannla? Se Allah. Se li Allah. Get Allah subhanahu wa ta'ala, kouma li explik nou sa, so nom an relasion avek sa ki li finn dir konsernan nou, nou aksion. Mwa, mo panse, be, ale, to'nn fer mwa, ale korek alor. Ok, ok, mo exkiz twa. Ah, mashallah, mo pardonn dimoun. Sa pa fer mwa okenn lefe, li'nn koz mwa. Mwa, mo'nn pre pou pardone, mwa. Be si to'nn pre pou pardone, kone le vre pardoner, se Al-Ghafur. Be li kalite li kapav pardonn nou alor. Qadira, enn selwi ki ena kapasite. An dot mo, ser frer, ser, e sa, li vinn kom enn rapel. Dan nou din, zame nou vini, ou kone Jannat ena wit laport. Allah subhanahu wa ta'ala li pardoner. Allah pou fer zot tou rant dan Jannat. Si tou le semenn nou vini koumsa, be nou tou fini rant dan Jannat. Oubien ou trouv enn kikenn vini, ou kone dan lanfer, dan lanfer, Allah li met bann anz, sa dife la kan li pran, e Allah kan li pini. Be zot tou fini rant dan lanfer. Sa se pa prinsip din. Prinsip din, se si ou koz laport Jannat, koz laport lanfer la osi. Si ou koz pardon Allah, koz pinision ki ena, koz koler Allah osi. Amenn labalans. Amenn labalans. Pa zis kraz tou dimoun, pini zot, fini fer, fini pinision kabal, vinn pinision lanfer. Me koz lot la osi. Allah subhanahu wa ta'ala, li finn gard rekonpans. Li pou pardone. Amenn le de. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala, kan li fini koz so pardon, li pe fer nou konn so kapasite. Qadir. An dot mo, li ena kapasite pou pini dimoun la, wi, non? Si to pe krwar ki to finn pardone, Wi, be si Allah pa pardonn mwa aster, si Allah subhanahu wa ta'ala pa pardonn mwa. Se de la ki amenn sa de non la ansam. Answit, ser frer, ser, get koumansman ki linn dir, takhfu, in tubdu, to fer aparet, aw takhfu, khafiya, khafiya vedir kasiet. Vedir demin, mem kantite to kapav kasiet enn bonn aksion. Kapasite Allah, li kone nou fer sa aksion la, wi, non? Kasiet li kantite ou anvi. Kasiet bonn aksion ki ou'nn fer, ser frer, ser, pa les personn kone. E se sa, e sa nou dir li bien ant parantez, sa se enn joker ki touletan nou bizin garde. Ki joker? Et sir ki demin, mo'nn fer enn aksion, enn bonn aksion ki personn lor sa later la pa kone mo'nn deza fer sa. Gard sa touletan avek nou. Fer enn aksion. Demin, mo kapav res dan enn fami, mwa, mo madam, mo misie, mwa, mo bann zanfan, mwa, mo mama, mo papa. Be kan mo fer namaz, kan mo fer tahajjud, kan mo fer roza, kan mo gard, zot kone, wi, non? Zot kone. Me et sir ki mo fer enn aksion dan mo lavi, zame kikenn kone mo'nn fer sa. E zame ou dir li tank ou mor. Mem demin lamor inn vinn devan ou, zame ou dir mo'nn deza fer sa aksion. Gard li. O Allah, vreman mo kone mo'nn fer sa zis pou twa. Ser frer, ser, se pou sa nou trouv, parmi bann aksion ki ena plis valer dan nou din, se kwa? Se roza. Parski kan kikenn roza, kisannla ki pou kone? Nou pa pe koz dan Ramadan, me nou pe koz andeor Ramadan. Ou get enn dimoun, ou pou kone roza? Enn dimoun kan pe leve pou fer namaz dan aswar, eski ou pou kone? Se pou sa ki nou din, li finn met boukou lanfaz lor bann bonn aksion ki enn dimoun fer an kasiet. Donk, fer li kantite ki to oule an kasiet. Met lame dan to pos, fer tasbih twa. Allah so kapasite, li kone ki ou pe fer, wi, non? Eksepte ki li kone. Nou kontigne, ser frer, ser, dan soura Hajj, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Udhina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu." Allah subhanahu wa ta'ala finn donn permision bann ki pe sibir dominasion pou lager. Answit, li dir, "Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir." E Allah subhanahu wa ta'ala pou ed zot, li ena kapasite. Laqadir, li kapav fer li. Li servi sa non la pou montre so kapasite. A ki bann? A bann ki pe sibir dominasion. Ser frer, ser, dan soura 35, ayat 44. Sa ayat la, nou dir bien, mazinn li aster la, parski pli devan, li vinn avek nou, inshallah. Dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Awalam yasiru fil ard." Eski zot pa finn fer bann vwayaz lor later? "Fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim." Pou zot temwagn bann ki ti avan zot, zot aqiba, zot destinasion, zot lafin. "Wa kanu ashadda minhum quwwa." E pourtan zot ti pli for ki zot lor lafors. Kone kisannla ki Allah pe koze la? Bann ki zordi vandredi le 14 zin 2013, aksion ki zot finn fer ankor lor later. Ki aksion? Mo donn ou enn sizo, enn marto, mo dir ou koumsa net fer enn mark lor sa miray la. Pa zot, ale pran li, mo koumanse. Oule mo tap de kout, trwa kout, mo dir ou, be, nou pe ena anfle fer li. Ena masinn aster ki fer, mo bizin fer ek mo lame. Parski vreman, mo tape, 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 kantite mo kapav tape. Ser frer, ser, imazinn nou, lor sa later la, kelke zane, de milie dane de sela, ti ena enn pep ki vini, depi leprofet Saleh, alayhi salam, ki zot pran sizo, marto, zot koumans tap montagn, jabal, montagn. Zot tap sa montagn la, zot fer li vinn enn fason ki sa so lantre, so de lafnet de kote. Zot tap sa montagn la, zot fer sa zot koulwar, sa so lasam dormi, sa so lasam so zanfan, so latab manze, so salon. Li fer so lakaz andan enn montagn. Ou trouv kolonn lor balizaz, ou trouv balkon, li fer sa osi. Sa kolonn ki ou trouve bien ron la, la, li fer sa par devan. Vedir kan ou trouve, kouma nou dir, li donn enn zoli koudey. Ou kone ar ki linn fer sa? Ar so lame. Linn fer so lakaz ladan. Ki di mie? Allah subhanahu wa ta'ala finn ena sa bann kalite dimoun la ki finn vinn lor later. Imazinn ou be so lafors ki ete sa dimoun la. An montagn linn dir la, li pa'nn kas blok. Mwa, kouma mo trouv li konsantre net tape, mashallah, linn kas blok ar so lame. Pa blok ki linn kase, non, mama. Parski blok la, mazinn enn trou omilie. Linn kas montagn. Li pe ale mem e linn fer so lakaz andan. Ser frer, ser, se sa bann la ki Allah pe dir nou, "Kanu ashadda minhum quwwa." Zot pa pli for ki nou? Se sa bann la mem, kouma nou pe dir azordi, sa plas la ankor la mem. Wi, cher frer e ser, li trouv dan lenor de Larabi. Me selman kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe pas laba avek so bann konpagnon, li dir zot koumsa, pas vit, ki personn parmi zot pa arete, parski se enn de bann plas ki malediksion Allah finn desann. Se enn de bann plas ki malediksion Allah subhanahu wa ta'ala finn desann. Nou kontigne pou nou dir, Allah subhanahu wa ta'ala pe amenn enn rapel pou nou la. Be zot pa ena gete lor later, bann ki ti avan zot la, ti pli for ki nou, wi, non? Me Allah subhanahu wa ta'ala pa dir ki inn fer zot. Get ki li dir, "وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض." Be to kone, konsernan Allah, pena nanye ki kapav fer li vinn inkapab. Yu'jiza, vedir li pa kapav fer, pena nanye. Ki li swa lor lesiel oubien lor later. Mem kan se lafors zot kapav ena, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, be kone selman Allah, pena nanye kapav fer li vinn inkapab. إنه كان عليما قديرا. Sertennman li, parey, mem stil. كان عليما, alim, konesans, قديرا, lafors. Cher frer e ser, kan nou get sa ayat la, aster, kan nou get so terminezon, nou kapav poz enn kestion, be Allah finn koz sa bann pep la avek nou, ok? Be Qadir, li fini zot, be Aliman, kifer? Kifer li finn amenn koneser ladan? Parski azordi an 2013, kan ou get mwa enn tigit mo trenn, malgre ki kan mo aste trikolor, anfet mo pran nimero pli tipti pou mo lebra paret bien ladan. Mo pe krwar mo for, kan ou get mo madam, mo bann zanfan, bann ki feb dan mo lakaz, zot pa kapav koz ar mwa parski enn kalot mo manze, ou kone ki arive? Bann ki travay sou mwa, antan ki mwa zot bourzwa, zot pa gagn drwa dir mwa nanye. An dot mo, mo pe fer sa ki nou apel dominer. Be sa dominer ki mo pe fer la, mazine avan mwa ti ena bann ki pli for ki mwa. An dot mo, Allah subhanahu wa ta'ala, li aliman, li kone ki dominer mo pe fer dan mo lakaz, dan mo travay, lor sime, avek vwazin, et cetera. Li kone li, sa vwazin ki res tousel, enn vie kalin, vie kalou la, so bann zanfan res lwin, li kone si li sorti pou dir mwa koumsa, be pa met ou loto devan ou laport, mo trwa garson pou sorti. Ki li pou kapav dir kalou la? Res trankil. Li pa kapav dir mwa nanye. Be twa to pe fer sa, Allah subhanahu wa ta'ala dir, aliman. Li kone ki to pe fer selman. Answit, li dir, qadira. Atansion kan li, li pas so latak lor twa, aster. Atansion kan li, aster, li koumans montre so kapasite. Se pou sa ki depi le debi, cher frer e ser, nou dir bien, se pa nou azordi ki amenn sa. Me selman touletan ti dan prinsip Koran. Nou, nou finn amenn zis enn rapel ki sa bann lafin de nom Allah subhanahu wa ta'ala ki vinn dan bann ayat la, non, li pa vinn par azar. Pa'nn vini, sa, met sa la, met sa la. Pa'nn vinn koumsa sa. Li bizin ena relasion ar sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir. Me sa ki avek nou, cher frer e ser, se Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone parmi so bann nom se Qadir. E koumsa mem le nom Al-Muqtadir. Le nom Al-Muqtadir, Allah subhanahu wa ta'ala sit li kat fwa dan Koran. De ladan vinn dan mem soura, soura Qamar, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "كذبوا بآياتنا كلها." Zot finn demanti tou nou bann aya, "فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر." Aziz, Aziz se enn parmi so bann nom, Muqtadir. Cher frer e ser, kan mo retourn ver sa aya la dan Koran, mo pou trouv ki apartir ayat nimero 9, Allah subhanahu wa ta'ala koumans koz lor Nouh alayhis salam. Li koz lor Ad. Li koz lor bann profet ki finn vinn avan nou. Lor ayat 42, kot soura la pre pou al termine, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "أخذ عزيز مقتدر." Akhd, akhd vedir trape, pran. Vedir sa bann pep ki finn viv dan dezobeisans Allah, Allah trap zot. Muqtadir, lafors, so kapasite la. Li fini zot, wi, non? Nouh alayhis salam, li fer lapli tonbe lor so pep, li fer delo sorti anba. Ad osi, Allah subhanahu wa ta'ala anvway divan. Allah subhanahu wa ta'ala anvway ouragan. Faraon, Allah ouver lamer. So kapasite, wi, non? Me selman get avan ki li mete, Aziz. Si nou pou get li, ant parantez, nou dir, nou pran enn tigit langaz angle, li pou mete perfect. Aziz. Aziz vedir enn kikenn ki zis. Aziz, alhamdulillah, parmi bann non ki nou finn pran. O Allah, be dan to pe pini zot, to pe montre to kapasite, be kifer to amenn le non Aziz? Pou nou konpran li, ser frer, ser, nou retourn anviron 58 an de sela. 58 an de sela, wi. Nou retourne. Kouma nou retourn anviron 58 an de sela, non, 68. Nou pou trouv, ti ena enn lager ki apel Deziem Ger Mondial. Bon, nou pa pou al rakont listwar. Me selman, parmi bann evennman ki pase, nou tou kone ki pou ena enn aksion ki pran plas ki apel Hiroshima. Li larg enn bom dan laplas, ziska azordi, apre plis ki 50 an, pa kapav servi sa plas la. Sa kan insan, swadizan, li rod donn koreksion li. Zanfan la inn zis kriye, li manz enn kalot, li kas ledan zanfan la. Zanfan la inn zis kriye sa, hein? Vedir, dan nou donn pinision, ki nou donn pinision nou? Li fer A, nou donn pinision ziska Z nou. Sa, nou bien korize la, hein? Mwa, mo enn bon papa, mwa, mashallah. Zanfan la inn fer enn erer. Nou koriz li pou 10 erer. Sa insan sa. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, si ou pran ninport ki pep, ninport ki dimoun ki li pini, exsepte li pini li zis sa ki li'nn fer. Enn, si nou get Nouh alayhis salam, Allah subhanahu wa ta'ala fini sa pep la avek ki ete? Avek delo. Avek delo. Pou ki demin sa later la kapav reservi li ankor. Reservi li, fini zot avek delo. Si nou get bann pinision ki pase dan kabar, enn selwi ki'nn koz manti, zis so labous ki gagne. Si nou get bann pinision ki gagne dan kabar, enn kikenn ki'nn dormi ler namaz, zis so latet ki gagne. Ou dir, wi, li soufran, me selman Allah subhanahu wa ta'ala pini zis sa manm lekor ki finn pran plas kan sa pinision la finn pase. Bann lezot manm la pa pini zot. Bann lezot manm la pa pou pini. Sa pou nou al konpran kifer Rabbul Alamin finn amenn le non Aziz zis avan Muqtadir. Li pou montre nou so lafors, so kapasite. Me selman li montre nou ki li ena enn zistis dan li. Parski so kapasite la, li ti kapav fini sa tou. Me selman non. Li pran zis sa ki finn fer dezobeisans. E parey koumsa mem, ser frer, ser, dan mem soura, dan ayat 55, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir." E isi, Malik, se parmi bann premie non ki nou ti pran d'Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Malik, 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 Muqtadir, nou pou trouv toulede pran kasra, parski toulede retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se bann plas ki sa trwa non la mansione dan Koran, ser frer, ser, an dot mo nou retourne. Qadara. Dan langaz arab, lafors, kapasite oubien le nonb. Depi sa trwa let la, nou gagn Al-Qadir, Al-Qadir, Al-Muqtadir. Al-Qadir, Allah subhanahu wa ta'ala mansione 12 fwa dan Koran. Al-Qadir, Allah subhanahu wa ta'ala mansione 45 fwa dan Koran. Al-Muqtadir, Allah subhanahu wa ta'ala mansione li kat fwa dan Koran. Kan mo finn konn, wi, zot signifikasion dan langaz arab, wi, se bann non Allah, ki zot signifikasion antan ki enn non Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma Az-Zujjaj, rahimahullah, li dir, kan nou pe dir Al-Qadir, Allahul Qadiru ala ma yasha, la yu'jizuhu shay. Allah subhanahu wa ta'ala, li ena lafors lor sa ki li oule, ala ma yasha, lor tou sa ki li oule. Vedir kouma li oule ena lafors enn kiksoz, ki arive? Li gagn lafors la toutswit. Allah subhanahu wa ta'ala, ou kapav trouv enn kiksoz kouma li ete. Me kouma li oule gagn lafors, vedir li oule kapasite, li anvi manifeste so lafors lor sa kiksoz la. Ki arive, ser frer, ser? Allah subhanahu wa ta'ala fer sa pran plas deswit. E li kontigne, li dir, "La yu'jizuhu shay." E nanye ki rann li inkapab. Pena nanye ki fer Allah subhanahu wa ta'ala pena kapasite lor li. Oubien kouma Al-Hulaymi, rahimahullah, li dir, "Huwa tamul qudra, la yulabisuhul ajzu biwajhin." Al-Hulaymi dir, se li ki ena kapasite, enn kapasite konplet. Konplet, pena okenn mankman ladan. Linkapasite pa anglob li dan okenn direksion. Vedir pou li dir, "Sa mo pa kapav," sa pena. Sa pena. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala ena kapasite konplet lor tou, tou, tou. Kan nou pe dir tou, ser frer, ser, kouma nou ti dir ladernie fwa, kone dan lexistans ena zis de kiksoz. Dan lexistans ena zis de kiksoz, pa existe trwaziem. Enn, ena Allah, le Kreater. Deziem, ena so bann kreatir. Enn pwin, se tou. Ou dir mwa ena anz, ena profet, ena lesiel, me tousala kouma apele? Allah so kreatir. Ena konbien kreater? Enn sel. Kreatir konbien ena? Ena tro boukou. Zis sa de la ki ena dan lexistans. Be Kreater la, ser frer, ser, kan il s'agit de so kreatir, li ena enn kapasite konplet lor tou, tou e tou. Pena nanye ki rann li inkapab. De la, ser frer, ser, imazinn nou, vedir Allah subhanahu wa ta'ala, ki kalite, ki kantite vreman li ena kapasite lor zot tou. Nou kontigne, ser frer, ser, pou nou dir, si nou get, par exanp, dan soura 2, Souratul Baqara, ayat nimero 106, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khayrin minha aw mithliha, alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir." Kan nou abroz enn aya, oubien nou anlev ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala pou amenn enn ki meyer pou sa, oubien li amenn enn lot ayat parey, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Alam ta'lam, eski to pa kone, anna Allaha ala kulli shay'in," kull, get sa mo la, kull. Kan nou dir tou, si la la mo dir koumsa, zot tou. Si enn kikenn debout dir, "Mwa osi mo ladan," be li bet ou poz enn kestion koumsa. Ou gaspiy kestion. Parski si nou dir zot tou, zot tou, wi, non. Zot tou, se zot tou. Si nou, insan, kan nou koze, kan nou dir tou, zot tou aksepte wi. Vedir tou la, pena personn ki sorti ladan. Be si Lekreater pe dir nou, li ena kapasite lor zot tou, kisannla sa pe ladan la? Kisannla ki sa pe ladan la? Kisannla sa eksepsion ki kapav sort ladan la? Komie plas Allah subhanahu wa ta'ala dir kull, kull? E isi, Allah subhanahu wa ta'ala finn servi li lor bann ayat Quran. Bann sanzman ki vini dan bann ayat Quran. Me selman sa ki avek nou, se lafin ayat la. Kom rapel, o Muhammad, eski to pa kone ki Allah, li ala kulli shay, lor tou bann kiksoz, qadir. Li ena lafors, li ena kapasite. Ser frer, ser, enn de bann savan, Imam As-Sa'di rahimahullah, li dir, kamil al-qudra. Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou pe dir, li ena kapasite lor tou kiksoz, enn kapasite konplet. Par sa kapasite la, linn fer lexistans existe. Tann sa savan la kouma li explik sa. Ou imazinn ou kan ou get sa lesel la. Ki kapasite bizin ena pou ou kre li san kolonn? E depi kan li pe tini koumsa la? Depi mo'nn pran nesans sa? Depi Moris inn gagn lindepandans? Depi bann Olandie inn dekouver Moris? Depi kan sa lesel la pe tini koumsa la? Eski finn ena kit felir ladan? Sa enn de bann kreatir ki nou pe trouve. Be si twa lesel to koumsa, be selwi ki'nn kre twa la, kouma li ete alor? Ser frer, ser, imazinn nou tou bann lezot kreatir ki ena. Allah inn fer sa existe, subhanallah. Linn fer sa existe. Kapasite sa. Eski mo pe konn Allah se kisannla? Li amenn lexistans, sa ki nou pe viv la, se li ki'nn amenn sa. Par so kapasite. E de par so kapasite, li kontrol tou. E de par so kapasite, li donn zot form e li aplik so lalwa. E de par so kapasite, li donn lavi, li donn lamor. De par so kapasite, li relev zot. Li ale mem koumsa la. Ofet, sa savan la, li ale mem kouma. Me selman, avan ki li montre nou tou bann kiksoz ki Allah finn fer, li koz kapasite Allah. De par so kapasite, li trouve. De par so kapasite, li tann tou. De par, li ale mem koumsa la. An dot mo, ser frer, ser, pou enn selwi ki ena iman, kan li konn kapasite Allah, li pa pou poz kestion, be to krwar Allah trouv nou? Li pa poz kestion. Parski ki fer? Li konn kapasite Allah. Be sa to pa poz kestion, alor si vreman to ti konn so kapasite, to pa pou poz kestion, to krwar Allah pou ed nou? Be kifer to pe poz enn kestion koumsa? To pe poz sa kestion la parski mo pa ankor konn kapasite Allah. Me si mo ti konn so kapasite, ser frer, ser, nou pran lefe ki sa fer lor nou iman an premie. Tou krwayan kone ki Allah ena kapasite lor tou kiksoz. Sa, san okenn dout. Me selman kone li pa sifi. Ou zwenn ninport kisannla, ou dir li koumsa, Allah ena kapasite lor tou kiksoz. Wi, Allah. Me dir par parol, li pa sifi, ser frer. Eski vreman mo'nn konpran o fon de mwa, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Innahu kana aliman qadira." Sertennman, li konn tou e li ena kapasite lor tou, me avan tou, li dir, "Wa ma kana Allahu liyu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard." Pena nanye ki kapav vinn enn de bann rezon ki Allah pa kapav fer. Pena nanye, pa existe. An dot mo, ki li swa lor lesiel oubien lor later, Allah subhanahu wa ta'ala kapav fer tou kiksoz. Ser frer, ser, nou kontigne. Kan mo'nn kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, parmi so bann nom, ena Al-Qadir, Al-Qadir, Al-Muqtadir, kouma mo viv avek sa? Mo retourn dan soura 6, soura Al-An'am, ayat 91. Sa ayat la, ser frer, ser, nou dir bien pou azordi, se sa nou devwar. Mo res koz li, mo res mansionn li, mo res medit lor la. Parski pa dan enn plas dan Koran li mansione. Li mansionn dan trwa plas dan Koran. Premie, se soura 6, ayat 91, zis koumansman la ki avek nou. وما قدروا الله حق قدره. وما, ayat la mem koumans par negasion. قدروا, qadr, qadr, valer. Laylatul Qadr, valer. Parski enn lanwit la vo 1000. Qadr. وما قدروا الله حق قدره. Si nou tradir li bien an kreol, zot pa'nn donn Allah so vre valer. Zot pa'nn konn Allah vreman se kisannla. Kantite mo pou medite, kantite mo pou reflesi, kantite mo pou aprann konsernan Allah. Mazinn bien ki Allah finn dir mwa, وما قدروا الله حق قدره. Dan soura Hajj, ayat 73, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe donn lexanp, يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. O bann dimoun, pe donn zot lexanp, ekoute. إن الذين تدعون من دون الله, bann ki zot pe adore apart Allah subhanahu wa ta'ala, لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. Zot pa pou kapav kre enn mous, mem si zot zwenn ansam. Allah subhanahu wa ta'ala kontign ayat la, dan ayat 74, li dir nou, ما قدروا الله حق قدره. To pa konn Allah. To pa pe donn Allah so vre valer. Wi, ser frer, ser. Kantite mo kapav vinn aprann konsernan Allah. Kantite mo kapav vinn plonze dan lakonesans konsernan Allah. Me mazinn sa ayat la, li bizin res rezonn dan mo leker. To pa konn Allah, alor. ما قدروا الله حق قدره. Kantite vreman so hak ki li merite, sa Rab la. To pa ankor ariv laba. Trwaziem plas ki li mansione, ser frer, ser, se dan soura Zumar, ayat 67, وما قدروا الله حق قدره. Trwa plas li dir sa. Kone ki pli drol ladan? Kan mo asize, mo reflesi aster. Ya Rasulallah, sa profet la, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala inn fer li trouv Jannah. Sa profet la, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala inn fer li trouv lanfer. Sa profet la, ser frer, ser, li'nn ariv enn plas kot Jibril alayhis salam dir li, "O Muhammad, ale, mo pa'nn gagn lord pou ale." Sa profet la, ser frer, ser, dan enn sel lanwit, li mont lor enn kreatir ki amenn li Palestinn, amenn li lor setiem siel, retourn li. Sa profet la, ser frer, ser, ki li pa'nn temwagne konsernan Rabbul Alamin. Sa profet la, ser frer, ser, kone ki enn ayat kan li desann, li adres avek li an premie, answit li vinn avek nou. An dot mo, وما قدروا الله حق قدره. Zot pa finn donn Allah subhanahu wa ta'ala. Zot pa pe konn Allah subhanahu wa ta'ala kouma li bizin ete. An premie, ar kisannla li adrese? Avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ya Rasulallah, si twa, Allah pe dir twa sa, azordi kot nou ete, ser frer? Kantite jahil mo enn jahil alor. Kantite ignoran mo ignoran konsernan mo Kreater. وما قدروا الله حق قدره. E kone tank nou aprann, nou aprann, nou aprann, ki nou kontign dir noumem, وما قدروا الله حق قدره. Kantite nou res ale alor? Kantite nou pou reste? Ki kantite ki nou panse nou kapav aprann, ser frer, ser, kone nou pa ankor konn Allah se kisannla. Nou pa ankor konn Allah subhanahu wa ta'ala se kisannla. Nou oule konpran vremem kifer pe dir nou sa? Pa mwa ki pe dir ou sa zordi, en. Get ayat la, li devan nou. Ayat la, li ti deza dan Koran. Ayat la, li finn revele 1434 an de sela. Pa mwa zordi ki pe dir kiksoz la. Me selman, wi, alhamdulillah, nou pe gagn li enn tigit. Me sa tigit la osi, touzour nou rapel noumem, be la osi nou pa ankor konn Allah. Be a ki pwin? A ki pwin, ser frer, ser? Raporte par Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Li dir, جاء حبر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا محمد. Habr. Habr vedir bann, enn group. Kan nou pe dir enn group selman, nou ti kapav servi li, sipa enn taifa. Me habr vedir bann ki bien avanse dan lakonesans. Pa konesans zeneral, me konesans konsernan zot relizion. Seki bann Zwif, bann rabin. Bann rabin vini, bann ki bien avanse dan konesans Zwif, zot vinn avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, "O Muhammad, be nou finn aprann ki Allah subhanahu wa ta'ala pou met lesiel lor enn ledwa, li met later lor enn ledwa, bann montagn lor enn ledwa, bann pie, bann larivier lor enn ledwa, e leres kreatir lor enn ledwa." Muhammad, li vre sa? Ser frer, ser, nou dir bien, pran li kom swit aster. Nou pa mazinn nou, nou ledwa. Definitivman. ليس كمثله شيء, pena nanye ki kouma Allah. Me kan pe dir nou ledwa, ledwa. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, bann la dir li sa, ou kone ki li fer? Li get zot. Li get zot, li fer koumsa. Li absoliman, kouma dir, pou nou, Allah subhanahu, pou nou, li met sa, bann lesiel la lor enn ledwa, li met sa later la lor enn ledwa, li met montagn avek so bann larivier lor enn ledwa, li Allah subhanahu wa ta'ala, li met leres kreatir lor enn ledwa. Ki reste la? Ki reste? Kan dir nou, e leres kreatir, leres kreatir, leres, leres. Tou kote la. Li fer koumsa. Be Allah ki grander alor? Esey reflesi, be o Allah ki grander to ete. Si mo pe get sa liniver la, mo pe get li avek so Jupiter, avek so Venus, avek so Pluto, so, tousala. Aster mo trouv bann la pe, o Allah, tousala to met lor enn sel ledwa to ramase? O Allah, be ki grander to ete twa? Ser frer, ser, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fini fer sa, nou retourn li an arab zis pou, alhamdulillah, nou pran li bien. Kouma bann la fini dir sa, get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki dir zot, "وما قدروا الله حق قدره." Sa mem ki dir zot. Zot bizin pa konn Allah seksann-la alor. Zot pe trouv sa drol? Ou pe trouv sa drol, ser frer? Kone parski nou pa konn Allah seksann-la. Parski si li pe fer sa, pou li tro sinp sa. Ser frer, ser, si sa mo Kreater, ki mo reprezante pou li? Ki mo ete pou li? Eski mo pe konn Allah seki sannla? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li get zot, li riye. Li riye. Parski zot pe etone avek sa, zot. Answit, li dir zot, "وما قدروا الله حق قدره." Kone an verite, zot pa finn donn Allah so vre valer. Kone an verite, zot pa konn vre kapasite Allah. Se enn hadith ki trouv dan Sahih Bukhari e Sahih Muslim. Ser frer, ser, nou kontigne. Dan Sourah 55, Sourah Rahman. Si nou demann enn kikenn dan Sourah Rahman, ki aya ki li kone, "فبأي آلاء ربكما تكذبان." Apre la, li lir dousman li, hein. Answit, li revini, "فبأي آلاء ربكما تكذبان." Wi, dan Ramadan nou tann li. Nou fini kone li pe lir Ar-Rahman. Me selman ant "فبأي آلاء ربكما تكذبان", ou pa kone kosa inn arive. Me lor "فبأي آلاء ربكما", sa so lavwa sort enn tigit, mashallah. Me selman, ofet, pa la ki mo lavwa ti bizin sorti. Avan la, avan la. Kan Rabbul Alamin pe dir, "والنجم والشجر يسجدان." والنجم, get sa bann zetwal ki ena la. والشجر, get tou sa pie ki ena lor sa lemond la. Tou sa pie la, يسجدان. Toulezour zot pe fer sijda pou Allah. Kan Allah subhanahu wa ta'ala, lerla dir mwa, "فبأي آلاء ربكما تكذبان." Me ki bann ayat, bann sign Allah to pe demanti alor? Ki bann sign Allah ki to pe demanti? Ser frer, ser, kan nou get sa sourah la, kan nou al lakaz, nou pa get zis "فبأي آلاء ربكما تكذبان", me get zis ki linformasion linn donn mwa avan. Ki linformasion to finn donn mwa avan, o Allah? Se de la, lerla, enn rapel, Allah dir mwa, be, ki to pe demanti alor? Ki to pe demanti konsernan sa Kreater la? Parski tou sa pie ki ena la, toulezour li pe fer sijda li. Li pe rekonet qadr Allah, valer Allah seki sannla. Pie la pe fer sijda. Sa zetwal la, sa zetwal la, get ki distans li ete avek nou, later. Pou li pe paret tipti, ofet li pli gran ki later. Get ki distans li bizin ete, ser frer, ser, sa distans ki li ete la, li pe fer sijda pou Allah. Li pe fer sijda pou Allah. O zetwal, twa, me kouma zot rekonet grander Allah? Se sa ki Allah dir nou. Be ki to pe demanti la? To pa trouv nanye, to pa trouv ena kiksoz drol la? Ki sa bann lezot kreatir la pe rekonet valer, grander Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer, ser, nou kontigne. So kapasite lor nou. Wi, nou insan. Lor nou ki fer. Parski kan ou get mwa koumsa la, la kot mo'nn arive la, mo dir ou la, sa kapav bar mwa la. Konbien fwa nou tann sa koze la? Bay la, kouma dir, so lezel san pouse, inn aret mwa sou later tou. La kot mo ete la, la, hein? Sa kapav aret mwa. Me Allah subhanahu wa ta'ala, avek tou so sazes, li ramenn nou enn rapel, "Wa laqad khalaqnal insan." Pran sa bout la. Sertennman, se limem ki'nn kre insan. E kan li pe dir mwa sa aster, mo pe kone lefe ki li finn kre mwa, li pou ena kapasite lor mwa, wi, non? Ale, oke, mo'nn bliye li. Mo ankor pe krwar, be sa kapav bar mwa. Get kouma li amenn sa trankil. Zis kom enn rapel, dan soura Balad, kot Rabbul Alamin dir, "Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad?" Be li panse personn pena kapasite lor li. Zis enn ti tous, li zis tous mwa, se tou. O twa insan, eski to panse ki personn pa pou kapav, yaqdira alayh, ena kapasite lor twa, vedir li kapav ranvers twa? To panse personn pa kapav fer sa? Enn kou dare ki li donn nou, ser frer. Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa ayat la, li pa mem dir nou ki li ki pou fer sa. Non, li pa pou dir sa, li. Parski zis apre ki li pou dir nou, "Alam naj'al lahu aynayn, wa lisanan wa shafatayn." Eski se pa noumem ki donn twa de lizie? Se pa noumem ki donn twa enn lalang? Se pa noumem ki donn twa labous? Li pe rakont nou so bann faver. Ki fer? Parski si li'nn donn twa, ki li kapav fer? Me to ankor pe krwar personn pa pou kapav aret twa? To ankor pe krwar personn pa pou kapav aret twa? Ser frer, ser, nou kontigne par nou dir, kan nou pe dir kapasite lor nou, get Allah subhanahu wa ta'ala, get depi kot sa li pe manifeste so kapasite lor nou. "Alam nakhluqkum min ma'in mahin." Eski nou pa finn kre zot depi enn gout delo likid? "Faja'alnahu fi qararin makin." Nou finn met sa, nou finn plas li. Plase, plase. Fer diferans ant mete ek plase. Fer diferans ant mete avek plase. Parski la, la, si ou gete, kouma mo'nn fini manze, mo'nn pran mo lasiet, mo'nn met li laba. Wi, gete sa pou lave taler. Me selman si mo'nn pran li, mo kone. La, kot mo'nn poz li la, mo'nn poz li ant sa de lasiet ki touzour la, ek dan kwin, mo'nn koste li ar miray. La pa apel mete la. La to'nn al plas li laba, parski avek presizion. Avek presizion. Allah subhanahu wa ta'ala, sa gout delo la, li plas sa li. Get so kapasite, ser frer. Sa gout delo la, li plas sa. E li kontigne, li dir, "Ila qadarin ma'loum." Kan li finn met sa la, kone li kone pou konbien letan. Vedir depi la, Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Alamin, kone konbien tan to pou viv lor later. Depi sa. Depi sa, wi, mem depi avan sa. Me selman nou insan, pou, dan nou lespri feb, Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn li lor enn ti nivo pou nou kapav konpran. Wi, ser frer, ser, li dir nou, "Ila qadarin ma'loum", vedir lor enn kantite, enn laps de tan ki koni. Vedir twa insan, pran li bien. Pa dir, wi, nou kapav dir de koze, me mo krwayans li kom swit. Pa dir, be ou kone li finn anpann 2 er edmi, zot ti pe atann enn kikenn pou vinn depann zot ziska gramatin. Non! Sa se evennman ki'nn pas devan mwa. Me selman mo dir, li finn anpann 2 er edmi e li finn res lamem, li pe atann so lamor. 5 er edmi, li pou vini, sinon. Li atann. Li atann. Kifer? Parski lezour ki ti ena sa gout delo la, Rabbul Alamin finn fini fer twa, to pou sa laps de tan la, ziska mardi 5 er edmi gramatin. Sinp tou. Sinp. Li sinp. Kifer? Parski selwi ki'nn met sa, li ena kapasite lor tou kiksoz, ser frer. Pou nou termine pou azordi, ser frer, ser, so kapasite permet li dan soura 36, soura Yasin. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم. Be selwi ki finn kre bann lesiel, bann later, li pena kapasite pou li rekre sa? Li pena kapasite? بلى وهو الخلاق العليم. Sertennman, kan li Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Khallaq, vedir limem ki'nn fer lakreasion. Isi, dan sa ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir lor so kapasite, so nom. Answit, li pe amenn lor so lot nom, Khallaq, kreater, Alim, selwi ki ena konesans. Me si nou get ayat ki vinn apre, Se ayat ki vinn avan, Allah subhanahu wa ta'ala dir pou nou resi res dan so kapasite. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Sertennman so lord, li Allah, kan li oule enn kiksoz, li dir, "Kun", kiksoz la, yakun. Li nek dir swa, kiksoz la arive. Get so kapasite, ser frer. Get so kapasite. Ladan, kan nou asize nou reflesi, vedir ki vites so lord et exekite. Li zis dir, "Kun fayakun." Ser frer, ser, si mo kone mo ena enn Kreater koumsa, mo ankor pe krwar ki dan problem ki mo ete azordi, mo pa kapav sorti. Sa difikilte ki mo pe fer fas azordi la, mo ankor pe krwar ki pena sime sorti sa. Me konn mo Kreater, se kisannla. Kone vreman selwi ki ena kapasite, ki ena lafors lor tou kiksoz. Ser frer, ser, parmi bann mervey ki ena dan noumem, se nou lame. An dot mo, se nou lanprint. Sakenn parmi nou, nou ena 10 ledwa, enn kalite lanprint. Lipie, enn kalite lanprint. Mo frer zimo, so lanprint pa parey kouma mwa. Lexanp sa, atansion, dakor, ena frer zimo. Mo frer zimo, so lanprint pa parey kouma pou mwa. Komie miliar dimoun finn existe, de milion dimoun finn existe, personn zot lanprint pa parey. Pa aster mo pou al fer enn leson lor lanprint. Me selman sa ki avek nou, se kwa? Imazinn nou kan sa bom la eklate, 100 dimoun, 200 dimoun, 300 dimoun mor. 300 fwa 10, 3000, 3000 kalite lanprint eparpiye, Rabbul Alamin rekre sakenn avek so lanprint. بلى قادرين على أن نسوي بنانه. Sertennman, li ena kapasite pou li proporsion. Li rerasanble tou sa bann fingerprints ki to ena la. Sa bann lanprint ki to ena la, Rabbul Alamin pou kapav rerasanble tou. Li finn donn twa li avek presizion, a ninport ki moman, li kapav rerasanble li. Se pou sa li terminn mem soura, ser frer, ser, pou li dir, "أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى." Get premie refleksion la kot li amene. Si lor nou lanprint, li kone, sakenn parmi nou lanprint. Si lor nou lanprint, be li pa kapav fer nou retourne? Si azordi pe dir ou koumsa, si ou pa konn signe, Kalou, pa fer nanye, met ou lanprint. Kalou dir, non, kifer? Met ou lanprint, parski personn pena kouma ou, Kalou. Nou kone pou ou mem sa. Be si mwa, insan, mo rekonet sa Kalou la par so lanprint, be selwi ki'nn kre li, ki kalite pou li rekonet li? Selwi ki'nn donn li sa lanprint la, ki kalite li pou pli rekonet li par so lanprint? Sa, ser frer, ser, kouma nou finn dir, se kapasite kisannla? Se kapasite Allah. E rapel bien, plis nou aprann konsernan Allah, mazinn ki li'nn dir nou, "وما قدروا الله حق قدره." Nou pa finn konn Allah, ki li swa dan so bann nom, dan so bann kalite, dan so bann atribi, dan so bann aksion, dan so bann kreatir, dan so hak ki li merite. Vreman, a okenn moman, ser frer, ser, nou pa pou resi ariv a sa nivo la. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.